Suasana malam di Kedai Tiwang. Tiwang Bang Bobi. Jadi kelihatan Abang Pok orangnya terbuka ya, bukunya tebel. Hah? Bukunya tebel, apa aja dikasih contekan. Kalau bisa, kalau dibawa kagak boleh. Lah, Tapi kalau ente mau kesini dapet, bawa catatan, kalau nggak bawa mesin fotokopi ke sini. Boleh. Lu besok bawa mesin fotokopi ke sini, Oh, Bang. Biar bisa fotokopi bukunya. Bukan, fotokopi resep. Boleh. Lah, percuma dibawa berat-berat kalau mau ngambil ini. Kalau emang Bang, Ayo tuh orangnya welcome banget. Jadi bagi teman-teman yang pengen bikin konten, kenapa datang aja kemari. Ya, alhamdulillah kita bagi-bagi ilmu, tukar apa namanya? Oh, jadi pinter. Iya lah, jadi susah gua. Bu, yang direpotin itu mamanya. Ini banyak banget yang kita udah, pokoknya hal-hal yang seru-seru, yang lucu, yang apa kita taruh di sini buat apa namanya? Buat menciptakan hal-hal sesuatu yang baru, bagi-bagi teman, bagi-bagi ilmu. Ada dua hal, Bang, yang penting. Oh ya, dua hal. Catat apa yang kita lakukan, lakukan apa yang kita catat. Lil, Hai. ya, oh, bahasa tinggi ini. Ini Iya. kagak nyampe kita. Nyampe, Jadi Bang iya. Bobi udah ngerjain. Terus? Catat apa yang Bang Bobi lakuin. Udah. Udah. Lakuin apa yang kita catat. Oh iya. Hah? Itu yang belum dilakuin. Hah? Bukan masalah, iya, bukan masalah tulisan tapi pelaksanaannya ya. Pelaksanaan. Jadi kita punya rencana, kita catat. Apa yang kita udah kerjain kita catat nih. Terus Iya. yang kita catat kudu kita kerjain. Oh, ini mah gue catat doang ono. Ngerjain kagak? Ngerjain Kagak. Emang lu males. Makanya ya, 3 kali nggak kelas. Iya, pakai dia kelet gua. Pakai dikelet, pakai ditegesin kalau kata itu mah ya. Bang Bobi. Iya, ah. Jadi bahasa apa aja itu? Ah. Bahasa apa aja itu? Jadi di buku ini semua hal-hal yang lucu, religi, hal-hal yang membuat sedikit nggak usah terbahak-bahak, Iya. cukup nyengir aja. Nyengir Oh, begitu. Yang religi dah, Bang. Yang religi. Ya, kita ini saya masih belum bisa-bisa. Harusnya kan yang religi sebelah sini, Nah. yang lucu sebelah sini, Nah. cinta-cintaan. Kalau yang nyesek taruh sini aja nih, Bang nih. Nyesek. Lu jangan ngeliat gua. Gua ya romannya. Nah, sekarang gua pengen ngasih pelajaran ya. Ceritanya gua murid, gua cerita guru ya. Iya. Anak-anak. Ya, Pak Guru. Ya, Pak Guru. Suaranya agak kencengan dikit, Pak Guru. Anak-anak. Iya. Ya, Pak Guru. Saya akan memberi pelajaran buat kalian tentang perih bahasa Indonesia. Perih. Oh, peribahasa. Peribahasa. Iya, istilah-istilah. Jangan diambilnya peribahasa, perih bahasa. Perih. Oh, iya. Sekarang di antara kalian yang bisa menjawab, aku kasih hadiah ya aku. Aku kasih hadiah Hadiah. motor. Waduh, boleh tuh. Nah, hadiahnya motor yang bisa jawab ya. Iya, mau dong. Ambil Polsek Ciputat. Ya. Cepat tangan ringan kaki artinya, coba ada Ijal. Cepat tangan ringan kaki. Cepat tangan ringan kaki artinya apa yo? Peribahasa. Oh, dia. Oh, lama nih. Oh, rajin kali. Oh, ya, ini gue bukan aja lu, dia dulu. Gua Cepat iya. tangan ringan kaki artinya. Copet ke gua rasa, Bang. Betul. Cepat tangan ringan kaki Orang artinya. nyolong begitu ketahuan langsung lari. Nah, artinya cepat tangan, cepat. Naluri Cepat tangan jawabnya. ringan kaki artinya jambret. Jambret. Iya. Gua mau kata rajin. Oke, pertanyaan yang kedua masih sekitar peribahasa. Iya. Gali lubang tutup lubang. Coba. Nah, Kakak Munir. Bukan gali kuburan. Salah. Gali lubang tutup lubang. kalau ngutang. Salah. Tiga. Salah. Nyari undur-undur kali. Salah Iya. juga. Emang apaan? Lubang. Jadi kalau gali lubang tutup lubang itu artinya Rhoma Irama dikejar-kejar debt collector. Yang lagu jatuhnya. Gali lubang Tutup lubang, pinjam uang bayar utang. Tahu Om Irama lagunya. Pertanyaan terakhir masih soal peribahasa. Waduh. Baru jam berapa udah mau terakhir aja ini. Kalau kebanyakan Abang Noni bete. Ya. Bu ya. Ini pertanyaannya adalah Ya, mak lu bertanya, ya. mak lu menjawab. Coba dari Ade Oleh tadi kan sana pertama, ini pertama kali ini. Jadi peribahasa mak lu bertanya. Ini nggak mau manis amat panggil adek. Oh iya engkau. Bu ya. Mak lu bertanya, mak lu menjawab. Ah, malah percaya sesat di jalan. Ah, gua salah gua. Nyuruh beli minyak warung. Lah kok? Salah. Ke warung. Salah. Apa nih coba? Nyari alamat. Salah. Jadi arti bahasa emak lu bertanya, emak gua menjawab, artinya emak-emak lagi ngosip. Eh, bu ya. Dia ngomong, dia Maka- jawab, itu mah. Iya, mama lagi gosip itu mah. Ya emak. Bukannya malu, kata gua kali malu. Pertanyaan bonus. Nah, lu ada yang Masih bonus ini. sekitar Husnya nih. masih sekitar peribahasa. Aduh, ah. Gaya ya kayak orang Prancis. Nasir sudah menjadi tukang bubur. Nah, artinya kembali dari Berijal. Nasir sudah menjadi Rambut angkat dikit nggak pecel. Iya. Rambut. Lagi dong kali dia. Iya. Tangan dikit. Mantul. Udah kayak bobok kampakan. Nasir sudah menjadi tukang bubur. Apa tuh artinya? Ya. Aku sih tahu. Emang Bang Nasir tukang bubur. Salah, Satu. kurang edukasi Saya. jawaban ya. Nasir Saya. sudah menjadi tukang bubur. Udah kelanjur basah. Salah. Eh, salah. buyang salah Nasir juga. sudah menjadi tukang bubur. Nasir udah jadi tukang bubur. Emang sebelumnya jadi tukang apaan ya? Lah kok nanya lu? Ya, orang ditanya tanya lagi. Lah, mau nanya dulu. Nggak bisa habis bakalan ini. Ya. Coba, nyerah. Nyerah ada gua. Nasir sudah menjadi tukang bubur, artinya si Nasir jatuh miskin. Eh, buyang orang miskin bukan diceritain ke gua. Dan sebelumnya tukang ketoprak kali. Ya, aduh. Nah, abang None, Gua kata kali. dia bapak murid bandel banget. Nah, abang None, guys semua sampai sini dulu pelajaran peribahasa. Nanti kita lanjut lagi ke pelajaran yang lain, pelajaran matematika. Oh, Ya pulang, salim salim, sama Bapak guru salim salim. Amat Salim. Udah, udah. Suwe.